Wala siku moja tuamke tupate hamko, si tutaandamana? Utasikia tukisema haki yetu, haki yetu. Hii leo ni Wednesday. Inakuwa ni siku ya magade mazee. Just imagine uamke tu, tuamke sisi wote tupate hakuna magade mku. Eti sisi wanaume ndo tumebaki huku. Dunia yote uamke hivi hakuna unakutana na shi mahali. Si wanaume mtaandamana? Wenye mnaenda kuandamania mpate bado huko hata hawako. Upate pia hao mnaenda kuandamana kwao wanawauliza kwani wako wapi? Anyways, wati mũndũ me fiti kabisa. By the way, ũmũnthĩ nakomana na mwana ũmwe twasomaa ĩmwe. Mwana ũsu twalikile form one ĩmwe na yu ambĩa mwana wĩsa ndilikany'a syĩndũ imwe ngew'a mũyo. Na andilikany'a kĩndũ kangĩ, ũndũ wekie na ĩthe yake mwana. Wona wĩthi form one mũiwa mũke na ala tũla tũvuku twĩtawa Golden Bells. Twĩtawa Golden Bells. Ĩ mwana ũsu e na ĩthe yake mo, ũmanye mũko mokie na ngengele. Mokie maendie mathoa ngengele mwana ngengele ilĩ. Moka syo. Na Golden Bells, kala kavuku ka mbathi sya nini? Sya izi na wasya hymn songs. Mũsita hymn songs sya Kĩsũngũ, ithi form one report yayo. Mwana ũsu e na ĩthe yake mwana maendie supermarket mathoa ngengele ilĩ. Sya gold, langi wĩthĩa w'a ũ nini. Mo nĩ Golden Bells, nĩ the ngengele isu wa mũthemba wa thahabu. Maendie supermarket mathoa ngengele ilĩ amoka syo ningĩ. Lakini ũsio yu, mwana ũsu nĩwe watw'ĩkĩthiw'e bell ringer. Anengiwe kyo atw'ĩka bell ringer nũndũ ĩthe nĩwokaa ngengele ilĩ kĩndũ kya mbee. Wakĩte kũandimitiwa ngengele ilĩ, lakini ĩthe yake wasyoka akoke na tũmũkavuku kau. Aelew'a. Nĩmwelesye andũ syĩndũ. Ĩla nĩ saa 7 ndatĩka 40 nĩsyo syamina ũthonoka. Embĩte ndikawete na indiolwa naweta. Angũlya ndiũmwanĩkie kũlwa. Ngĩko ve mũndũ ũtolawa. Mwĩa bro nyie nĩkie kũlwa naweta. Nĩwĩmbĩte ndikaolwe nĩweta, lakini ndiolwa naweta. Ti pole nakita kũlwa.